around the globe with Savvy Digital Transmission. You are listening to the newest online FM radio station. Ito ang Best Friend FM. Ang Best Friend mong FM. Best Friend FM. Kay manen papatayam at tuyak manen takmo may mangibasa ti may nga inburay ti pagayam tayo apakasaritaan namin iti diyan ken may panggit ti ayan tayo ti nga pakasaritaan ket in patulod pagayam tayo anipili manipod iti probinsya ti La Union. Ket kuna naman nga ro da papagayam naimbang nga oras ken aldaw yu kakabsat. Amang imatmaton ken dayto ay online radio station Best Friend FM. Ngayon kam pagdingding kan kadagiti kakapintas nga sonata nga Ilocano. Ken kastameten kada kayo amin nga Ilocano nga miyembro dayto ay Ilocano music lover. Ken kastameten tay creator dayto nga page. Kaya't kumang ngarod ni Buray, dahil ito may isa nga pakasaritaan, ito diyan po. Ngayon ka nakalag ito yung atyempo, ket saan ko alat na malipatan, ken kanayo lata, gagaling tatao di panunod ko kapsat. Siya kung nipili at taway na kitaan ti 46 di makil na iti probinsya ti La Union may sanak met nga OFW dito'y may sa aparte ti disyerto kadwa ti kaingungot ko ken ti kakaisuna nga balisitang nga ubing mi kapsat dati nakarod asiman iti adda na pailaeng sa Jay Pilipinas yan sakmay nga limugan at ti barko agtaway na tidin ti 23 tawen 1994 at kayem ko or naging girlfriend ko sa jay lugar niyo. Ngayon ka po na siguro nakita na nga natatayarangin siya ket nakiwin na suwas kanya kapsa. Yan dahi apa na sa anak unay nasaktan taga po nata
pagagaranak nga lumugan iti barkon. Ket iti kaadda iti barkon nga bububran kapsa. Ininot kumetlaeng nga nalipatan. Iti barko mi nga rod, may sa akadatakyalan, aparko sa Jay, Pilipinas. Nga Super Ferry 10. Iti biyahe mi ket Cebu, ken Iloilo, aging ga iti Metro Manila. Ket iti kinaato ti pasahero ni nga kakabintas nga pabalasang aduman nga rod tinak naman mo kapsat. Ititawin 1994. Namamog ni Angel. May sa idi apasahero mi. Ken saan lain nga iso natin namamog. Adu nagkakabintas nga dayag. Manipod iti Cebu ken Iloilo kapsa. Bayat, ti kanayon ng ilulugan, iti para kong pagpapaya. Ininot nga rod, nga naginlasdeg, tirik na mi kapsat. Aging ka nga rod, na inyarungain ko timimpen tirik na. Ket dita sa anak met nga pinaay ni Angel kapsa. Ket ya baba panahon. Nabunod ko metlaen tinasami ngawen na. Kasta ka na yun. Tunggal kita kami iti barko. Iti na minsan may bababangin iti Manila Port. Inawis ko man nga rod nga mapayong kami pa ay agtiner tarumabi ket nga rodidin.
Ket apaman, analpas kami anang rabi kapsa. Inawis ko sadyay mowa. Tapno, mapankam agpag na kinumang up, ipresko, hangin, ibaybay. Ket adong istorya, ting kami nagpatpatangan kapsa. So na ket palasang pailaeng. Ken madama nagtatrabaho ito may sa kumpanya dito'y Metro Manila. Ket idintaw madalamen tirabi kapsa. Kinuna kanya ni Angela. Papanamtang ruditan na kunana kanya. Ket kunak me, saan ka may tulog sa Jai, Quezon City? Tataman biyahe min lubigat amasaba. Kung nakayang kita ay umis-isem kapsa. Ket iti sibaling panarita kapsa. Nagdiretso ka marod, iti may isa nga hotel. Ket dito'y nga pinalabas, hindi tinagpan na. Ket bayat, iti kadami ito. Naglapit man nga nervyos, ken kepa, minga agpada. Tati kay nga tamamati kapsa. Agpada kami pailaeng nga agdadam.
Ket iti panaglabas iti tarikma. Saan mo na napuputan? Anak dula nangin kagiti bibigbi. Ket ditan nga tinanurnong kidalan nga agtulong titulong. Ket anya may kapsa. Nagmaris dagiti tarikma. Ada dagiti layan aring ang mi tinangbal ko kadayta kwarto. Iti dayta agundawan. Ken makatitiling ngaring ang tinimpos kadagiti bibig. Ngagpada. Ket ditohin alinemmes mi dagiti puso mi tiragsa pagayam.
Ket iti bulan ti Disyembre. Isumiten ti kempo na iti pinagbakasyon ko. Sadyay ilimi, galawin yun. Inawis ko nga ni Angel Tapsa. Masupuro, tandamit nila iso na nga gutom na sadyay Manila. Ket tinawagan karon iti kaaddak paylaeng iti Cebu. Ket siraragsak nga ro tanagwen ngomay agpasyar sa lugar ni. Ken may sapay kaya't namin kumadaan matdakan. Ken makita kaya tindinamag na pintas, abuya, iti bagyo. Tinawagap iso ng road iti bigat, iti Biyernes. Iti addan akon iti Manila. Oras ti alas 3 ti malimiti. Nasdawak na road. Kasabali tinakasungbat. Ken boses meten ti lalaki. Ken medyo aday-aday. Ket dinamag na masino na. Insong bat kumet agayam na klaeng pagayam. Ket kuna na aluklok wet ila kanong iso nga ilipas mi nga rod tinagpatangan iti telepono. Nakipaman parukong ko iti daytang nga gaway. Ket inja kon amo tiara mi depan. Ket nagdesisyon na karon abiro ken ti address ti trabaho na Quezon City. Ket aging ga ana sa kulak met laeng kabsa. Eksakto met nga dagin inaw sa jay gripo da. Ket sinaludsod ko ni Angel. Insumpan na met at sa Joneng. Hindi ko man tumakder nga panayaban. Eksakto met nga tarong mura ko sa jay grade. Ket nakita na ti lalaki medyo adedan na basiten. Ket dinamag na no sino ako. Ket kunak met si kaday jay nakasarita iti telepono. Ket ko na named
wala na siya dito. Kaya hindi dahil tagon taway kapsa nasdawak na ron. Taapay ngayon baga na ngawan na sadyay ni Angel. Kaya hinardaras kong tipimano iti dahil tanga lugar kapsa. Tama mahamaka pakitawag na iti pulis. Ganun nyo at taramidin na ketanya. Nalpay nga rin tiya baka nga nagsubli ti barko. Basaan akong nagtuloy nga nagpailupuso. Kit-ingkiteng ko nga rin nga sa jelangin barko din na pagpalabasan ti oras. Kahit sa anak man nga makaturog nga magpampanunod iti napasama. Saan ka mga nakita nga ro din ken Angel manipod ini aging gana nga iti pinagbibiyahe ti barko ni Kapsa. Iti pinaglabas ti panawen na daanak natin iti pamilya. Yung malaksit iti kaadan ti asama pagaya. Saan ko iso na rata malipatan? Idi nang rugi iti Facebook. Pinagpatas ko in search, kinaganda. Ngayon saan ko amakita pagaya. Ngayon may sangal daw manin
bulan ti September 2014. Nakita ko laeng tinagan na iti face. Nakita ka rin dyan picture na kinaanak ti Facebook account na. Get in message tomorrow. Kaya ito'y imensahe hindi nga duwa. Ay, kumusta ka kinuna? Ket kinuna namin ngayon subat. Huyo. Siyak ni Philip kunak manen ngayon reply. Kuna namin. I don't know you, maybe by your mistake. Or you're looking somebody ko na na. Kaya, kunak mo na yung reply, I am your ex. Kaya tin-reply namin, what? I don't have any friend in Manila except one girl and she's a lesbian. Iti tana ko na nakabsan. Malagip po, iso nga taday jay, agin inawin ni, dapat ko kumapasyarin. Kaya di ko insaruno ng message. You're the same man. Dago sakmat nga naglabray itibigis. Nakaginawa kapsa ket adu ti istorya na may panggep iti napasamak na iti na palabas abain ti atamayan. Manipod iti nagamamu kami. Di manaw kanu jubok na kada pinagkusto jubos na kendandani na kanu pay nire. Isuwa nagika din di trabaho na ket nagami din sa jay sa buwan. Nandiyan na mamuhan eh. Napalabas ka no iti makatamen. Ket nakatiyan si kanuso na ti Amerikano. Ket nakapangaro iti Amerika. Ngamit sana nagpayan. Nagdibulis na kanumet laeng pagayang to.
Kaya iti pa naglabas sa kanuman ti tawayanin. Nangasawa man kanon ti sabali. Kaya daan iti may isang anak, alalaki, nagawalong ti tawayan na. At kung ano ting kampay nag-isistoryaan, bayat ting kampi nagkajat, iti FB pagayang ko. Kaya titinjak malipatan ng imbaga na kaya agsildob niya ng kanto, iti kempo ngawanin, di ba kasi nga ati ayan ayat kahit kinunakmet siguro panawan tulangin di makaibagan nagposisyon na nga ron TFB pagayam. May panggit tigayam na ngagapot ti Facebook ket nagsarap kami metlaen. Iti unos ti bayan ti tawen. Na istorya na ano kaya lakay na ket okay lang kanumet. Yung iti pinaglabas, iti sumagmamano abulan. Inanpren nakit, isungarod, tijak mawatan itan kagsa. Kalpasan nga rod, kaya doon kasaritaan ni ket kastoy meten, tinapasama ken. Dinamag ko nga ron, no abay gawan sungpat na Imawan metin na may balikas pagayam. Imamok at na may isang pagayam na nga ng brainwash kanya na. Kit agad nga rin itan isaan din nga pinagkinawatan tagdan sarita nga na ibaga kanya na. Awan may timbaga na lumadinak kaya din nga gayem. Ken saanin nga punos nga reply pa ay uray niya ti message ko kanya na. Iti damagit itakabsahan. Masapol kanipay laeng ay karkat dito'y puso. Manipod ka rin iti may kaduwang karin-karin. Iting kam anagsarak babaen tinugong ti Facebook. Tangamin aging ganay ta iso na pala yung tipit-pitit ito'y puso kalpasan ti amin pasama when no rebeng na kadin ngalipate mamati na kapsat nga di pagsasaugayam ti kunada iti Tagalog sadyang mapagbiro ang tadhana
Ket ito'y kung arunin itong ito'y makasalita kinayat pagsa. Ket sapay ko tamay kandat napintas at pampanunutan nyo. Tapno malawlawagan na ito'y meten panunod ko. God bless and more power. Ito'y pagayam yung Philip. Manipos, iti probinsya, Tilaon yun. Madamdamalaing pili iburay minto na kiti kapag panunutan mi kada iti nga impatulog mo asurat kada kami. Akas ko ng bareng na suti pakalawlawagan ti panunot mo pagayam mo. Kaya di pasurot ko man nga ro dahito yung kanta, dahito yung pakasalita ang Philip, na po iti Facebook. Around the globe with Savvy Digital Transmission. You are listening to the newest online FM radio station. Ito ang Best Friend FM, ang Best Friend mong FM. Best Friend FM. Saan mo nga ikan ti importansya dahil nga babae, ani Angela Pagayam. Dahil di pa ilaing ang nobyo kayo, ket kasalaman din ang imparik natin pamatay nga impaay mo kanya na. No kuma talaga nga napatigkeng ka ket inpakita na kuma kanin parik na kuma si pamatay na oray no ada yung lugar tinagbaytan nyo aduwa. Ken kastamit tentay ko na adang kabet ken ti asawa itan ken may isang anak. So nga ipamaysam lang idan total hambet siguro nga naigugur ti ayat yo ti tumunggal maysa. Ket dayto iti komentay creator tayo Ilocano Music Lover Pagayam Philip. Timet kapang panunutat iti dayay nga indasar mo nga problema dito ya programa tayo ng Ilocano Music Lover. No maminsan kita bulsik niya yan. Tadalak talaga ni gundaway nga sumangbay nga di tayo namnamain akas na ko nang menos ko ka Pagayam Philip. Ngayon ti sana na siya na napasama ken ka ket iti awanen ti komunikasyon yung kini Angel ket di naman lang inikan importansya ti inayat yo tahang
iso ti makaiga po ka dayta kinaddayo ti nagbaitan nyo. Asi naglaing dayta Cebu ken Manila. Ken kasko namin da kanayon kay nagbibiyahe. Siguro para kanya lang baka saan nga naputlo ay Jeric na ng ayat. Iti pinaglabas pa iti tawen. Ito ilangin nga pakakitaam. Awan lat ka ti impakpakita ng importansya ken ka. Nalaka na kamaglaing ko mga biruken no kayat na sa gabi pagayam. Then may sapay namin ano nga ng asawa ni Jenen bale namin duwa ko nan kaya na itangag damakit at dakadendenanan sa nagsarat tayo ti lubong iti Facebook kaya titamanin na bayad din kayo pinagkichat kaya naring manjay hipnayon na nabayagan nga nakatalimeng sa bagay di ka mababalaw Philip kareta nga yung kamarikirik na kanya na siguro nakarik na kati puno ngayon ngayon kin ni Angel kasta nga tamit tinarik na kayo tam so siya klaing may sa pagayang Philip na ipagamit din nga pamilya mo ken may isang anak yun kaya madama kayo nagdenden na itati may isang disyerto dito parte matlang iti Saudi dahil nga napasama ko ni Angel kaya saan bet siguro nga narigat nga malipatam kasi basit lang akong daway din kaya pinagkita ang met karot nga dahil kuma nagtenten na kayo tinabayag ken awan pa iti komunikasyon yun so nalakamlaeng lipatin ni Angela Pagayam. In other words at damit ti asawang dita sibay mo tatan ket samnet siguro nga narigat nga lipatin ni Angel at dakit nga rin dita si Maymon. At dalat kami nagiligong daway met nga dumteng ti kinasutil. Tadi tayo nga namnamayan, tadi tayo kasta nga paspasama. Imuray no ko namin ni Kastoy at damit lakin ka bagay mga Philip inburay nila yung tika pampanunutan ni and ay Creator Game Ilocano Music Lover ketsapay kumata na ito yung nagkaputi ka pampanunutan ni kita makaitedment di basit nga mangpatali na ay hindi na kapampanunod tamtap na makapanunod ka iti pagsayatan tawang medlaing makatulong ken ka o di laing nga sila nagilain buray migit kapampanunutan lang napintas met no dengen yung kaste ko na atakin ka na jaya na pagayam
iti may isang relasyon na pagayam pili, uray ka sa notik kinadayuna, kinawatiwat ng distansya, uray man lumano nga bay-bay ka na bantay tinagbabaytan, o talaga nga at kapatig na kaya tirukin na kalaka. No matter what kunada nga ron, di ba, Philip? So dahil lang yung tima ko namin pagayam, kahit sapay ko mata naka-intent kami diba, sang kabasit nga adal ngayon kapag pampanunutan pagayam. Iti maminsan payag yaman at manin, tayo talik mo dahil ito yung pakasaritam, iti dahil ito yung programa tayo, Ilocano Music Club. Ngayon tayo na impatangatan. Kin nagbalinin, apatong lagi mo iti napalabas.